Tsopano ndi nthawi ya nkhani mwasatani pa wailesi yanu yakanema ya Times Television TTV, ndipo madzulo ano muli ndine Vayana Chunga. Kumapoyamba nayi mitu yake. Amalawi akupitirira kukumana ndi nkhanza mdziko la South Africa. Human Rights Defenders Coalition yayamba yayimisa kaye zionesero zokhuza msewu wachiweta. Mu nkhani zina, ntchito yowerengera mavoti pa chisankho chapadera idakali mkati. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Amalawi ambiri akupitirira kukumana ndi nkhanza mdziko la South Africa pamene anthu amdzikolo akufuna kuti anthu obwera achoke. Anthu amdzikolo akuti anthu obwera akutenga ntchito zawo komanso akukhala mdzikomo opanda chilolezo. Anthu amene akulimbikitsa zochotsa anthu obwerawa anayika 30 June ngati tsiku lomaliza kuti obwerawo akhale atachoka. Mstudio muno ndili ndi mmodzi wokonza nkhani kuno ku wailesi ya Times amene ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa, madzulo abwino. Madzulo abwinonso. Ndimafuna kuti uthandize kuzukuta nkhani kumapoyamba timvere nkhani imene wabweretsa Justin Mkweu yokhuzana ndi Amalawi amene ku South Africa. A Vincent Kamwendo anathawa mdziko la South Africa ndi kufika mdziko muno kudzera kumwanza. Pakadali pano iwowa ali kumudzi kwawo ku Mangochi. Akamwendo akuti anagwira ntchito zosiyanasiyana monga kuwathandiza anthu kuthira mafuta komanso kuperekera zokudya mnyumba za anthu. Iwo akuti nkhanza zomwe zinkachitika ku South Africa zinali zoopsa kotero sakanakhalanso. Malingana ndi bungwe la Department of Disaster Management Affairs DODMA, pofika loweruka sabata yatha, Amalawi okwana 6,936 ndi omwe abwera kuchokera ku South Africa kuthawa nkhanzazi. Mwa Amalawiwa muli amayi 3,602, abambo 2,178 komanso ana osapitirira zaka zisanu 850. Pamene kubweraku ndi nkhani yosangalatsa, kubweraku ndi nkhaniso yokhumudwitsa kamba kuti abwera opanda kena kalikonse komanso ntchito zomwe zimawathandiza kupeza ndalama sanazipeze. Ndipo anthu amene akulimbikitsa kuti anthu obwerawa achoke mdziko la South Africa anali atayika pa 30 June ngati tsiku lomaliza kuti anthu obwera mdzikolo akuyenera kuchoka. Tsikuli litafika, zionetsero zinayambika m'madera osiyanasiyana monga Gauteng komanso KwaZulu-Natal. Malingana ndi wailesi ya boma ya ku South Africa SABC, ena mwa anthu amene amapanga zionetserozi amangidwa kamba kuti m'malo mongopanga zionetsero anayamba kuba. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lati kuthamangisidwa kwa Amalawi kuchokera ku dziko la South Africa kuzutsa adindo kuti akonze mavuto azachuma amene dziko lino limakumana nawo omwe amawapangisa kuti anthu azithawira ku South Africa. Michael Kayatsa ndi wapampando wa bungwe la HRDC. Chuma chathu chipereke mwayi kwa anthu kuti azitha kupanga business kwa amene afuna kupanga business komanso chuma chathu chichitikireti ndithu ni parliament yoti anakatoita business ndikumapindula mdziko muno. Tikatero ndiye kuti anthu sazikakamizika kutoka mdziko muno kupita maiko ena kuti akapeze ino ndalama kapena mwayi wa ntchito. Munthu wina mdziko la South Africa watitsina khutu kuti ngakhale Amalawi ambiri akubwerera kumudzi pa 30 June, anthu ambiri anali akupitabe kumalo amene anthu akusungidwa mdzikolo. Poyankhula kumapeto a sabata yatha, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko akunja George Chaponda inati ionetsetsa kuti boma lapereka zinthu zoyenerera kwa anthu amene athawa mdziko la South Africa kuti asabwererenso ku dzikolo. Ena iwo azunzika munjira izi ndizi, izo aiwale ayambe moyo wina wasopano kwawo. South Africa ndi limodzi mwa maiko olemera mu Africa zomwe zimapangisa kuti anthu ambiri azipitako kukasaka mwayi wa ntchito. Ndipo anthu ambiri akugwirizana ndi maganizo a HRDC ponena kuti pokhapokha dziko lino litakonza mavuto azachuma, anthu apitirizabe kupita ku South Africa. Lero atolankhani anthu m'mizinda ya Blantyre, Lilongwe komanso Mzuzu anayenda ndi kucheza kuti amve maganizo a Malawi, ndipo izi zimene Amalawi ena anayankhula. Wene kwathu kuno ndalama yake ndiyo chepa
komanso ntchito yake ndiyovuta ndipo ndiyowawa kuti akulembe ndiyotengera dzibale pakhale corruption katangale uyu ndi uyu kuti ulembedwe. Kwathu kuno kwachuluka malova mene mwati anthu ukangopesa kandalama pang'ono upanga passport ndi transport ulendo kutheba. Sofuna kukhala pamodzi kuona ma platform bwinobwino kuti dziko lathu likhale tipange bwanji kuti economy ikhale ili stable fapa tikuyenda mu nyengo ya economic crisis. Pala anthu ena anaphunzira school ngati neyo ndili pano ndi ma certificate anga afola awiri koma kuti ntchito ipeze sizumatheka. Business imene kuti uyimange itheke zumavuta. Mpamene akapita South Africa kuja akangogwira ntchito mwina masiku ochepa chabe amatha ipeza ndalama soye ku South Africa ndiye kumalo kuno ndiyosiyana. Choyamba titukule dziko lathu kuti china chilichonse chisinthe. Kuma kampani ambiri anaseka panopa anthu akulima Ford ndalama yake si kulongosoka. Zasoya anthu ambiri amathamanga kumalawi kupita ku maziko ena. Kuno kwathu kuno zinthu zambiri zotani zikutivuta kwambiri kwake ndi ndalama. Napangisa passport kuti tizipita kuti koma titangova za xenophobia ziji tinakhanga nachi pamphamvu koma bizinthu ziyabi zikhanga bile ngakhale kuli kukayaka moto nkumene sikukuphulidwa siyani kodi golide de kuganiza kwanga kuti ndipange passport muna market ndituluke kunjako ndikaonetani chothandizika nacho kuti moyo wanga banja langa liyende bwino. Na plan yanga ndonena kuti ndipangise passport ndipo ndinapangitsa kale koma ndimabwera kuti nditsatenge potengera kuti ndayiyendera nthawi itali vini ndinapangisa pa 19 February 2025 so ndayiyendera nthawi yaitali kufikira lero mandipedza tsopano. Monga ndinanenera poyamba mstudio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira amene ali mmodzi wa akonza nkhani kuno ku Times. Wanangwa, nkhani imeneyi ukuiona motani? Nkhani imeneyi ndiyofunika kuiona mu njira ziwiri. Njira yoyamba ndi yakuti kuli mavuto akulu ku dziko la South Africa makamaka mavuto akuchokera ku nkhani ya zachuma. Kusiyana pakati pa anthu achuma kwambiri olemera komanso ndi osaukitsitsa kwayamba kukula mdziko zimene zikupangitsa kuti anthu ambiri kuphatikizapo achinyamata theka la achinyamata asapeze mwayi wa ntchito. Ndiye chifukwa cha mavuto amene anthu amba kuganiza kuti mwina amene akuwadyera masuku pamutu nkhani ya za ntchito kapena za chuma ndi anthu amene akuchokera m'mayiko ena. Tikayotengera kumbali ya South Africa vuto lalikulu lagona pamenepo. Komano vuto lina lagonanso mwina ku mayiko kumene anthu akuchokera kuti akakumane ndi nkhanza zosiyana-siyana ku dziko la South Africa. Ndizoona kuti mayiko mwambiri makamaka ku Malawi mukhoza kuona kuti ikamabwera malipoti ambiri akukhudza kwambiri dziko la Malawi khanga chiwerengero cha Malawi ndipene chakula kwambiri kwa anthu amene akupezeka mdziko lamene makamaka anthu amene akukhala mdzikoli opanda ziphaso zoyenerera. Andi mayiko anthu amene kuchokera anthu kuvuto lalikuluso ndakuti patokha ngati dziko talephera mwina kupangano ukadaulo woti anthu akhale mdziko muno ndi kumapeza chochita. Mapeto ake mukhoza ambiri akupita kumene kukasakamwa chifukwa kuti sitikukwanitsa kupanga kuti anthu apeze ntchito muno. Chuma chathu chikungozungulira mochepa kwambiri woti sichingakwanitse kuti aliyense apeze kangachepe. Andi chifukwa cha zimene anthu ambiri ambofuna njira zoti mwina zikhoza kuyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Apa wina nkumafunsa nkumati sono ngati dziko titani kwenikweni kuti tithane ndi vuto limeneli? Papa ngati dziko chifukwa zimene zikuchitikazi pakali pano tikuzoti dziko lilikalikiliki kubweretsa anthu chokera ku South Africa mwina kutumiza mabasi ena alipo ofuna kwabwino kutumiza ndalama zosiyana-siyana komano kumene tikuchitako mwina ndikungolimbana ndi kupoza chilonda komano sitikukonza kumene zikuchokera. Ngati dziko chimene timenera kupanga ndi chakuti tiyesetse kangachepe kamene timapezako tipange zoti aliyense kamufikire andi chuma chiyambe kukwera. Mayiko onsewa mukaona akumana ndi vuto kuti chuma sichikukwera. Andi chifukwa choti sichikukwera tikulephera kupeza mwayi kuti tiyike mwayi kwa anthu apeze chochita choti akhoza kukhala muno ndi kumadyetsa mabanja awo ndi kumakwaniritsa zinthu zofuna za pamoyo wake. Aliyense ali ndi zofuna zake mwina skulu kaya mwina apite ku chipatala ali ndi banja ndi zinthu zosiyana-siyana. So chachikulu ndi kuti dziko lipeze njira yoti tichepetse
mwina kusiyana pakati pa anthu olemera ndi osauka kuziyamba kuchepa patikamba tero zimathandiziranso kuti mimba ije yambe kuchuluka komanso ngati dziko ndi nthawi inoti tikhale pasi kuombana mitu kuti tikudziwa kuti chuma kuti chitheke pamafunika ndithu pakhale mwina mukupanga zinthu nokha panokha dziko limene likungodalira mwina kugula zinthu kunja ngati fetereza mafuta ndi zambiri silingatukuke tilibe mafactory amene anthu angagwireko ntchito zokwanira. Ayi mwinapo maliza Wanangwa zimene mukambazi ndi nkhani zonoti zitotenga nthawi mfundo zoti zitotengerapo nthawi kuti dziko lifike pokonzeka anthu nkumatha kulembedwa ntchito Malawi momuno. Tikudziwa mbiri ya dziko lino kunena kuti Malawi ankapita kugwira ntchito ku Salisbury, ankapita kugwira ntchito ku Joni, ndipo nthawi ya federation ya timati Rhodesia ni Nyasaland, Northern Rhodesia kukhala ku Zambia, Southern Rhodesia ku Zimbabwe, komanso Nyasaland kukhala kuno ku Malawi. Awiriwa anali ndi kopa ku Copperbelt kumene ku dziko la Zambia, ndipo ku Zimbabwe ku Salisbury anali ndi miyalo siyanasiyana ngati golide. Kuno kumachoka anthu okagwira ntchito malo ngati amenewa. Kapena tinene kuti labor export, kapena kuti kugwira ntchito kunja ndi chinthu chonena kuti mina tingochipenzera nzeru zina zokuti tiziyendesera ngati dziko, kapena tinene kuti basi Amalawi samatuluke tikhalemo muno. sitinganene kuti Amalawi tonse tisatuluke chifukwa choti monga mwanenera kuti nkhani yokonza chuma singangotheka mwina mwezi omwewo. Pali zinthu zambiri kuti tikafikepo titi ndi mafactory ambirimbiri. Ndimene mukulongosera history yathu ndiye kuti nthawi zinaso mukayiona mayiko amene anali mu federation imene ya Rhodesia, Nyasaland amaoneka kuti limene limaoneka kuti linatsalira pa nkhani ya chuma ndi ku Malawi kuno. Chifukwa chake ndicho kuti azungu anangokutenga ngati kongotenga kogwira ntchito sana ikeko zinthu zopanga invest faje kuti amalima maiko enawo. Komano imene limakhalira dziko pano pati kunena kuti dziko lapansi ndi umodzi. So mavuto angakhali choncho anthu sitingangowasiya. Palipo mwayina munthu amene anaenda Malawi muno mwina ndikupita maboma amene anthu opita kumene amachuluka kwambiri maboma ngati mwina Zimba ka Mangochi akhoza kuona kuti penanso tikhala timapindula nimene anthu akapita kumeneko akamabweretsa zinthu zawo kapita ndalama zosiyanasiyana kuphatikizapo ndalama zakunja zimene zikutivuta. So pakali pano zikutivutabe ndi nkhani yongofuna kukhala pasi ndi dziko la South Africa ndikukambirana kuti palibe ubale pakati pa ifa dziko la South Africa so limafunanso maiko ena iwo sukuti maapozi amene amalima kumeneko kaya zimbe zawo zabwino kaya mbatatesi ndi mashopu awo konkuno komanso pali makampani ena inali Matis pa road traffic imene imapanga pa service ku Malawi kuno sitinganene kuti sangafune kuti samafuna maiko ena. Ndiye mwina ndi nthawi yoti tikhale pasi ndikukambirana kuti izizi zichepe zithe komano tikazithetsa ifenso tiganize nokutsogolo kupita kutsogolo. Izizi zinamba kuyambira 1994 amene adzatangolandira ufulu wawo ochokera ku ulami wa Tsamunda zakhazi kuchitika pakati patipa tikumbukira kunali pa Chingereza amati Operation Duduza mu 2015 komanso kunali nake amati break amayimira tonthozo kuti zipitani kwanu. So izizi zimachitika andi panopa tiyambe kuziyang'anira kutsogolo. Ayi Wanangwa Chafulumira tathokoza kwambiri kuti tinali limodzi mu nkhani zathu. Ndipo popitiriza nkhani zathuzi Human Rights Defenders Coalition HRDC yati yayamba yayimisakaye zionesero zofuna kukakamiza boma kuti limange msewu wa Chiweta mwa Msanga. Kalata imene bungweli latulusa yati ganizoli labwera pofuna kupereka mpata kuti pakhale zokambirana. Komabe wapampando wa bungwe la HRDC Michael Kayasa wati iwo ndi anthu ena amene amakonza zioneserozi akhala akuopsezedwa. Akayasa akuyankhula ndi mtolankhani wathu Macloyd Chilangize. Titangolengeza kuti tiwanga matimusocho amene watinamba kulandira mafoni achilendo ochokera kwa anthu osadziwa kuti opseza kuti atipha komanso kuti anga panaliso zopseza okuzana ndi mabanja athu ndi zina zotero. Ndiye tinaona kuti ayi ndipo fika ndithu kuti munatingalire kumabe ngati bungwe zopseza zimabwera ndithu izi sizikhala zachilendo yayi chifukwa chake mukata mwathu tinatsindika kuti chifukwa chenicheni chimene chatipangitsa ndi maganizo osiyanasiyana amene atuluka chifukwa zopsezozo zimakhala ndithu pachina chilichonse chimene tikuchita ngati
HLDC tinazolowera komano nkhawa inalina kuti kodi atitenda na bwanji kupita isogolo chiruka chautiso kuti tizakhale ngati tikuphwanya malamulo komano tikupanga zinthu zimene zikutetezedwa ndi malamulo komanso kupititsa patsogolo zolinga ndi zofuna za Malawi makamira makhala kumadera ngati kuchiweta kumene timafuna tikapenge mademonstration amenewa komanso mbali ina yakalonga. Tipitiliza kupasirani nkhanizi tikatha kuonera izi. Government employees need money for your school fees, business, farming, home improvement or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Popitiriza nkhani zathu, manja anthu omwe anamwalira pa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu akupitiriza kufotokoza za nthawi yomaliza yomwe anakhala ndi okondedwa awo. Anthuwa akhala akuonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza za ngozi. Achilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi atatu anafa pa ngozi ya ndege imene inachitika mu nkhalango ya Chikangawa mboma la Nkhatabe. Grace alinafe makawa wadza ndi zambiri. Maumboni a tsiku lachiwiri akutsatira maumboni ena amene komiti inamva kuchokera kwa achibale ena lolemba pa 29 June. Komiti inamva umboni wa a Efnes Katunga, mkazi wa malemu Dr. Dan Kanyemba, omwe anali dokotala wa malemu Saulos Chilima, komanso a Martha Kapheni, mkazi wa malemu Lucas Kapheni, omwe anali mkulu wa gulu la chitetezo wa malemu Saulos Chilima. Akatunga auza komiti kuti anayamba kuda nkhawa pamene anayesera kangapo kuyimba foni ya amunawo pa tsiku la ngoziro ndipo inayitana kamozi, koma ulendo wina atayeseranso sinayitanenso nkomwe. Kumbali ina Akapheni ati banja lawo silinalandirebe ripoti la zachipatala lofotokoza mmene malemu mwamuna wawo anavulalira, zomwe zasiya banjalo opanda chithunzithunzi cha mmene anamwalirira. Iwonso auza komiti kuti sangathe kunena motsimikizika ngati zomwe zinachitikazi inali ngozi kapenayi. Ndipo atsogoleri a mayiko akumwera kwa Africa alimbikitsa bata ndi mtendere mchigawochi. Pa msonkhano umene anali nawo lachiwiri, atsogoleri a mayiko a SADC aziperekanso kuchitapo kanthu pofuna kuti bata ibwerere mdziko la Madagascar. Mtsogoleri wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa ndamene anasogolera zokambira nazo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anayimirira mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika pa msonkhanowo. Izi ndi zina zimene a Chihana anayankhula pamapeto pa msonkhanowo. China nchonena kuti SADC yagwirizana kuti kukhale ofesi ya SADC yomwe ikhalire kufupi komwe izipanga supervise zimene zikuchitika komanso chilichonse chomwe chikuchitika kumeneko, kuti process yonse yomwe akupanga ku Madagascar every member wa SADC aziuzidwa zomwe zikuchitika. China nchonena kuti SADC yagwirizana kuti Mai Joyce Banda apitilire ndi timu yawo ya ma panel of elders, ma former presidents, kuti apitizebe peace effort kuti ku Madagascar kukhale mtendere.
bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati ndilokhutira ndi momwe chisankho chapadera madera ena mdziko muno chayendera. Wapampando wa bungweli Annabel Mtalimanja ndi wanena izi atayendera madera ena momwe munachitikira chisankhochi ku Lilongwe. Clever Mwale ali ndi zambiri mu ripoti ili. Momwe nthawi imati 6 koloko mmawa, madera ambiri anali akutsekulira ntchito yoponya voti m'madera ena mdziko muno mu chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lachititsa pa zifukwa zosiyanasiyana. Wapampando wa bungweli Annabel Mtalimanja anayendera malo oponyera voti angapo mu dera la Phungu la Lilongwe City Bwaira, ndipo anati ndi okhutira ndi momwe ntchito yonse yayendera. Iwo anati bungwe lawo linakonzekera bwino lomwe pofuna kuonetsetsa kuti chisankhochi chisakhale ndi zotsamwitsa zilizonse, ndipo anati ali ndi chikhulupiriro mwakugwira ntchito awo omwe analandira maphunziro apamwamba. Pakadali pano tinene kuti zonse zikuyenda bwino kupatula pa ma station ena ma biometric voter verification devices awo sanayambe kugwira ntchito moyenera 6 koloko, koma ma technician athu anathandiza mofulumira moti tikunena pano ndiye kuti zonse zikugwira bwino ntchito. Koma ngakhale zinali choncho sikuti anthu anakaneka kuponya voti pokhala kuti tili ndi ma physical voters register amene akugwiranso ntchito motero kuti palibe amene anasokonekera kuti wakaneka kuponya voti. Mmodzi mwa omwe adaponya nawo voti pa malo anguluwe kwa Chinsapo a Crichton Kambani ponena kuti ntchito yoponya voti yachitika mwadongosolo. Ndachiona chofunikira kwambiri chifukwa ndaona sibwino tikhale ndi dera lopanda otitsogolera ngati MP, komanso ndikufuna kuti titakhala ndi dera lopanda otitsogolera tikhoza kukhala pa mavuto ambiri. Chitukuko ndi kuti tilibe amene akhoza kumatitengera zinthu zoti ife tufuna kuboma zidziwika, tilibe kumene tikhoza kupereka. Koma tikatere tufuna munthu amene atitengere zofunikira dera lathu lino kuti likhale lotukukanso. Ndipo mmene nthawi imati 4 koloko chakumadzulo, malo ambiri oponyera voti anali akutseka ntchitoyi. Pa malo a Lilongwe Town Hall, ntchito yowerengera mavoti sinachedwe kuyamba kamba kuti sipanafika anthu ochuluka kudzaponya voti yawo. A Benson Chidaumba ndiye mwa amayang'anira ntchito yonse pa malowa. Pano pa Town Hall zinthu tikuona kuti zayenda bwino. Chongokhumudwitsa nchokuti tikawerengera nambala ya anthu amene analembetsa ndi nambala imene ya anthu amene abwera kudzavota ndi anthu ochepa chabe amene abwera kudzavota, voti somwina sanafike ulo hafu ya anthu amene analembetsa 3,900 chakuti. Chisankho chapaderachi chachitika m'madera atatu a Phungu ndi ena awiri amakhansala. Pakadali pano ntchito yowerengera mavoti kusatira chisankhochi ili mkati. Isaac Salima wayendera maboma a Machinga ndi Balaka ndipo walemba ripoti ili limene wawerenga Sambanda Junior. Ku Machinga Mikoko constituency anthu asanu ndi atatu ndiwo akupikisana, pamene ku dera la Balaka Mulunguzi anthu asanu ndi mmodzi ndiwo akupikisana pa mpando wa Phungu wa ku nyumba ya malamulo. Chisankho cha kansala chikuchitika ku dera la Machinga Kanjuli Ward. Chisankho chayenda bwino ndipo anthu avota mwaunyinji maka kummawa. Kunalibe zopinga zina zilizonse mpaka nthawi ya 4 koloko pomwe malo ovotera amatsekedwa. Oyankhula pa sukulu ya puraimali ya Michongwe anthu atamaliza kuponya voti, komishonala wa MEC Ahale Kanjewe ati kuponya voti kwayenda bwino. Onse amene anabwera amene analembetsa pa senta ina iliyonse ngati anabwera ndi chiphaso chawo chomwe analembetsera pa senta amathandizidwa. Komanso panali nthawi zina zoti muziwa nthawi ino ndiyokolola zala, anthu amasazula na ndolo kuyika chala chawo pa mashini sichimaonetsa ya. Koma mayesesa kuti apange njira zina monga kuyang'ana m'buku lomwe analembetsera kuti aone ngati analembetsa adi pa station imene, ndipo zimatheka kuti aliyense amene walembetsa analembetsa pa station imene akwanitse kuvota. Machinga Mikoko constituency inalibe phungu kamba ka imfa ya Ajafali Musa
pamene ku Balaka Mulunguzi zotsatira zachisankho zinakanidwa. Nkhani zathu ndi zomwezi kumasadasiyane nayinso mitu yake. Amalawi akupitirira kukumana ndi nkhanza mdziko la South Africa. Human Rights Defenders Coalition yayamba yayimisa kaye zionesero zokhuza msewu wa Chiweta, ndipo mu nkhani zina ntchito yowerengera mavoti pa chisankho chapadera idakali mkati. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembesa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Vayana Chunga, mazulu opambana.